Аяқтың шарпын шыға. Шарпын шыға. Ей, сүрт. Сүрт, сүрт. Жоқ, түсіндірсіңіздер, не үшін? Зачем нарушить был мне? Жоқ, адам өлтірді ма, не істеді сон шақты? Арыша, кір, келін оны қара, бір. Қасына біреу барға бола ма? Кел бір оғыды, қалғар оғыдысына кейін. Екі алып бірақтың. Амаларға звандандыр, майса. Қапаңға звандандыр. Сұрында? Не үшін не болып қалды? Не? Кеке деген жоқ па? Арыша, кепі жақы қара! Не, домашний алкаш, что ли?